saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 10 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hata ingawaje Bwana Ruto anasema ati bla, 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 tayari anajua ameshindwa. Hao Smartmatic wamebadilisha jina na wametoka ile nchi walikuwa pale, wametumia jina ingine. Hata ile jina wanatumia tunajua. Ndongoi sya ũlei kwenda mawalyũku nzamanĩ ya IEBC maileana na kũtũmĩka kwa kambuni wa Smartmatic ũnyuvaninĩ tũendete. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. President William Ruto kũweta silikalĩ ya broad-based no ĩsindie ũnyuvani tũendete nĩ kana maikethĩwe na ĩvinda yũmũ ĩtina wa ũnyuvani ũsu. Pia wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Sisi tunaimba nini? Na Kalonzo Musyoka. Unapenda Kalonzo Musyoka? Seneta Kĩo Wambua wa Kitui na Edwin Sifuna wa Ilovi kũthingĩlĩĩla savalĩ ya kwĩnũkya President Ruto ũnyuvaninĩ tũendete no yĩthĩiwe. We as IEBC have to prepare for a peaceful, credible, free and fair elections, and we must deliver it to the Kenyan people because that is the expectation when they gave us this mandate. Na vatialĩte mwaka ũmwe ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e, yo nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũũ? Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, nũkwona ngwatanĩo ya broad-based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? We nũkwona ngwatanĩo ya broad-based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? Tũnengelelye ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe, na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeyete na vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto yu aweta kana no nginya asinde ũnyuvani wa mwaka wa 2027, aikany'a atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya broad-based kana kethĩwa makasinda ũnyuvaninĩ ũũ, maũndũ makeethĩwa momũ ngalĩkonĩ yoo ĩtina wa ũnyuvani. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya mĩthenya ĩtatũ kĩla kyambĩĩa ũmũnthĩ kũya Naivasha na kĩetete vamwe atongoi asakũe na kyama kya UDA na kĩla kya ODM, President Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana syama ithi syelĩ no nginya ikwatane nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwataa ũsindi ũnyuvaninĩ ũsu. Ben Mũsaũ nũkũelesya. President William Ruto nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ amemba ma silikalĩ ya broad-based kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũkwata ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta kwasya kĩvĩla kwaĩle ĩtha na ũkũno mũnene kwoo. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know, as you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision is too dangerous for Kenya. Ruto eweta asindani make ma vakuvĩ mainamba ũnenga Akenya mũvango ĩkavaa. Aiweta silikalĩ ya ngwatanĩo ĩla yĩvo tayo nene yaaĩthĩwa kuma ĩvinda ya mũtũtia Kibaki na mũtũtia Raila Odinga. You know, we've been here before. This is not the first time we are having a coalition. Is it the first time? Azimio was a coalition, wasn't it? Kenya Kwanza was a coalition, wasn't it? So, what is the problem? Broad-based coalition, kwani itakuwa iko miujiza ingine? Si tutafanya tu coalition vile tulifanya zile zingine? Na tutaelewana vile tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo, watu watoe wasiwasi bana. Sisi ndio mafundi wa hii maneno. Na tuko na mafundi wa kutosha. Tutaunda hii kitu na itakuwa serikali. Na tutasonga mbele kwa pamoja. The other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. Ruto ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ala me ũmbanonĩ ũũ kũsisya nesa ũsakũi woo, nũndũ ũsakũi ũla meĩka ũkeetha na ũito nthĩnĩ wa ũũnĩ wa nthĩ ya Kenya, aimathuthya kwĩtha mene mbee kavindanĩ ka kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. The single most important issue every Kenyan want to know how it's going to be sorted is the issue of their well-being, the issue of the cost of living and how every Kenyan stands up and belongs to this country. Power si power. Ruto aneena ũũ kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa ambunge ma UDA na ODM, ũmbano ũla watwaĩiwe Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, na kũvikwa nĩ atongoi kauta evo mũnini wake Kithure Kindiki, mũtongoi wa ODM Oburu Odinga, katĩ wa angĩ. Hii broad-based, Mheshimiwa Rais, imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister. The only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku. We nũkwona kana ngwatanĩo ĩsu ya broad-based ĩkasinda ũnyuvani ũsu wa mwaka tũendete, o tondũ President William Ruto ũnũwetaa? Ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkalĩlye. Ndũkolwe nĩ syĩtwa yaku na vala ũendeeie kwĩloela ũĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi, ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩmaweta kana savalĩ ya kwĩnũkya President William Ruto yovo, vala maweta kana kĩlĩlo kyoo kĩnene nĩ kũkitĩa demokrasia, kũnenga ndaĩa haki sya Kenya na kũkitana na ũlũsani. Atongoi aa maneena kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kyathĩnĩ kya seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua kya kwambĩĩsya kũmantha ũngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi na ĩngĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmaweta kana savalĩ ya kwĩnũkya President William Ruto yovo na ti ndĩu. Aa maneenea kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, vala maweta kana o tondũ President William Ruto ethĩĩtwe aiweta kana ũpinzani ndwĩ na agenda, nĩmakwatĩlĩla kana agenda yoo ĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya na nĩ kũnenge Akenya haki syoo ndaĩa, kũkitana na ũlũsani, kũkitĩa demokrasia na kũnenga Akenya mĩkalĩle mĩseo. Nataka Wakenya wajue, ile manifesto ambayo watu wanataka ya serikali iko tayari ndani ya katiba yetu. Ukiangalia preamble ya katiba yetu, inatuambia Wakenya, baada ya kuumia miaka mingi chini ya udikteta, walikuwa wanataka mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa, ya wanasema social, ili kuhakikisha kwamba wale watu ambao pia wanapewa. Uliingia katika uongozi wa slogan hii Kenya uki hustler. Waswahili wema, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Vile uliimba mpaka ukaingia State House. Sisi tunaimbi. Wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ya Kenya matembea nthĩ ĩĩ. Bado jenga barabara. Pia anajenga. Kati ya hawa watu wawili, mmoja wao hata wenu. Mimi nataka kishie 2027. Mambo yetu risa Kenya hii ati kwa sababu umecriticize president, unamaliza hiyo maneno. Hii tunatoa utawala wa kisheria. Manake hakuna ambaye ana pesa yake ili kuwekeza katika nchi ambayo akianza kuchimba msingi, anataka pasenti yake. Waziri amefika pasenti yake. Hata yeye pale anataka pasenti yake. Na kazi itapatikana kwa sisi kuweka mandhari. Musyoka, unapenda Kalonzo Musyoka, president wa Kenya kabisa. Wale wanakuwa president, nyosha mkono, mkono, mkono. Haya. Aweta kĩ nthĩnĩ kya seneti ya Kitui Wambua, vala watangaasa gavana na kwa valĩ ya kũmantha kũkwatwa kw'oko na wakati mwaka 2027. Yet another event at Jandoni Primary School grounds. And brought about a group from all over Kitui. An opportunity publicly their interest in the position of Kitui County on the August 10th, 2027 next year. And I promise you, my people, I resort widely on August 2026, an event at Kitui State, the journey becoming the next governor of Kitui. Evelyn Ngumovo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kĩlũngũ, kaunti ya Makueni, ala manatetheka nĩ mũlati wa kĩw'ũ wa Ndũ Water Project no maendee kwĩkaĩla maovisa ma ĩsalũ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmekĩa mbĩnĩ maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni ala meũkonanw'a na kũvetanga mũtambo ũla ũnakũnaa kĩw'ũ mũlatinĩ ũũ vate na umĩlu kana kũmũkonya mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ na kũmũtia aendeee kũnyamaa. Ene nthĩ aa meweta ta mena wia syĩko sya ũlũsani kwĩthĩwa inatumie kana inatũmĩiwe mũlatinĩ ũũ na kũthothea ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, ũndũ ũla mekũweta ta ũendee kũmatũnga na ĩtina kĩ-maendeeo, maiweta ta mateĩsa kũmanenga ũthei atongoi kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ kwa nzĩa ite mbaĩlu. Titus Makau nũkũelesya. Ene nthĩ aa meweta mũtambo ũũ ta ũnaĩ wĩkwatyo mũnene kwoo, na kwĩthĩwa matakonw'a nthĩnĩ wa mwanya wa kũũvetanga kĩsionĩ kĩĩ ta wonany'o wa kũvũthĩĩsya haki sya mwene nthĩ na kwonzya maendeeo kũkitĩka kĩsionĩ kĩĩ. Nimeona ni mzuri kuwa katika hii area nĩ sitũ, na vate mũndũ ona ketha umĩte ĩtunĩ wĩ na ũthei wa kũka kwosa akue atwae kũla tũtesĩ na ndeũtũtavya. Tũikwenda ũng'ei Ndiani. Project ĩya ya Ndiani yĩnambĩĩa ũmũnthĩ. Yĩetwe mwene nthĩ nĩweetiwe, atavw'a masĩnĩ nĩmwaetewe na mwapokea, na mwatia mwalikya nyũmba, nũndũ nĩ ya mwene nthĩ. Keka mwene nthĩ ataĩva nĩyĩtha yaetiwe? Ĩtĩtha yaetiwe, yateiwe mwene nthĩ. Na kwoou Ndiani ko ve mũndũ wĩtawa somebody project. Yĩtawa Ndiani, Nyaani, Kĩtitũnĩ, Nthaanĩ Water Project. Nĩyĩtwa kwa jumla Ndiani Water Project, tiw'o? Na ĩvinda ĩmwe tweetwa vaya na tweewa ĩkũsakũanwa Ndiani Water Project, ala maĩvo maritaya twalichwa. Nyie nĩvo, Felix evo, Mwanthi evo. Ve somebody motuma ũmwe ũkũvĩ Ndiani, twĩ aingĩ, twĩ vaa twĩ voka. Ona andũ makatũlya no ma Ndiani. Na nĩtwanyuviwe ta asami. Na twanyuvwa ta nzama. Nyie nalikile ta memba, ama memba. Ndi kĩndũ vu, lakini nĩ memba ũtetea mwene nthĩ ũ. Tondũ mwandũmie tũkaisanye na malĩ yenyu, kana ti w'o? Mwatwĩie tũkasunge malĩ ĩsu. Ngĩyĩũlya twĩvwata. Nĩ yakwa na ĩ yaku. Masini yaĩ naseũvw'a nyie nĩ wa Kĩtitũnĩ, Kĩtitũnĩ area, na tũtaĩ tũnamba ũthũkũma na masini katika area yitũ. Kwoou nĩtwaĩ ready tweteelete masini nĩ kana twambĩĩe wĩa wa Kĩtitũnĩ, twĩkĩe mĩveleki na tũikũnĩwa kĩw'ũ. Aingĩ maithingĩlĩla ta matesa kũnenga ũthei syĩko sya ũlũsani ta ii kwĩyosea kĩanda kĩsionĩ kĩĩ, ta mekũthaa iatũ syoo na kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩmeethĩwa na ngwatanĩo ta ene nthĩ, kũsũvĩlĩla mĩlati ĩla maetewe nĩ silikalĩ na ngwatanĩo sya kĩmbene, kũĩkĩĩthya ndĩneethĩwa ĩivithũkĩwa. Nĩnaendie kũya ũlũ, na twaenda kũya kwa kaunti, na twaenda neethĩa kwĩ mathangũ maandĩkĩtwe kana ũvoo wa masini. Ũvoo wa masini nĩtwekĩte saini kana masini ĩkaumw'a vaa Ndiani ĩthamw'e ĩende kũndũ kũngĩ. Na nyie nasya ndyaaĩkĩa saii. Na ĩla naisye ndyaaĩkĩa saii, natw'ĩka ve saii yakwa. Na nalea nasya, nĩsyaĩtwe Mũkamba, na nĩ Mũkamba. Na ũvoo wa saii ndyaaĩkĩa. Na nyie navika vu, na kyaendeewa na kũthing'ĩĩw'a, kũthing'ĩĩw'a. Nyie naleana na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ni heri tukufe. Sometimes ĩvikaa vandũ ũkethĩa tũikwenda mathayũ. Tukasya it's better to die, lakini tũitia legacy behind. Ya andũ angĩ makasya, na kwa kweli, vaĩ o andũ mookie na meeka ũndũ. Ala matũtongoeisye maaĩ mĩotwe. Ĩngĩ livoti ya ũkanga wa maũvoo Kwitũ FM kuma wodinĩ ya Kĩlũngũ ĩla ĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Kaitika. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Kĩlũngũ sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ South, kaunti ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩkĩa ũkava wa mwaitũ kũtethekea sivitalĩnĩ wa Mĩkũyũnĩ ũla wĩ wodinĩ ĩsu, vamwe na nyũmba ya kwĩkĩa ithimo nĩ kana kũola ngalama ila ene nthĩ methĩĩtwe maikwata kũkwata ithimo na kũtethekea masivitalĩnĩ ma Kĩbwezi na Makĩndũ. Maineena syĩkalonĩ sya kumya mawoni ĩũlũ wa mĩlati ĩla yaĩle kwĩkwa nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa mũthya ovisinĩ wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior, ene nthĩ wodinĩ ĩsu nĩmakwata mbau mũvango wa silikalĩ ĩsu wa kwamba kũmina mĩlati ya maendeeo ĩla ĩminĩte na kwambĩĩw'a mbee wa kwambĩĩa ĩngĩ. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Rosemary Kaloki nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ kya kwosany'a mawoni. Tumewekewa septic tank. Ile tunaomba kwa wakati huu ni tuwekewe maternity wing, wamama wetu wakuwe hawaendi safari ndefu kutafuta mahali wanaweza saidika kupata watoto. Cha pili ni kuhusu hii shule ya Makelenzuni ECD. Alikuwa ametuwekea pesa na mradi ulikuwa umeanza vizuri. Kuliingilia shida katikati ya wakaaji na mtu mmoja juu ya shamba. Ile tunaomba tu ni ukweli ufuatiliwe, tuweze kujua shamba kama ni yetu, shule ikuwe inaweza saidia watoto wetu wasikuwe wanaenda safari ndefu. Cha tatu ni kuomba tu, sababu tunashukuru sana serikali yetu ya kaunti imetuangalia vizuri. Saa hii hatuna shida ya maji ya kutumia kwa nyumba. Ile maji tumekosa tu ni ya kulima, na sababu kilimo tumeipea kipaumbele, tunaomba tu tuweze kuwa na dam. Ũkalĩkonĩ wa malelũ, ene nthĩ aa mayenda ĩmwe wa mĩlati ya malelũ na iao nini ila siendee kwĩkwa na kũminĩĩwa. Barabara Kikumbuli South zimetengenezwa vile vile vizuri, ziko poa kabisa kabisa, lakini ukiangalia kuna barabara zingine ambazo hazikukamilishwa kabisa kabisa juu ya budget. Budget ilikuwa, pesa ilikuwa kidogo, haiko sasa ikamilishe hiyo. Kuna mambo na marami haijafanywa, kuna barabara ambazo hazijafanywa marami. Tuanzie na barabara ya kutoka GFF mpaka kwa Nzinga. Hiyo inahitaji pia structures kama drift, structures kama culverts vile vile, na vile vile murram na drainages haijamaliziwa juu ya budget cut lines. Vile vile ukiangalia kuna hii budget, kuna hii barabara ya kuanzia Kalungu kuja 42, Mikuyuni, Kibwezi TTC. Vile vile ilifanywa na serikali ya Makueni, but ukiangalia zaidi zaidi juu ya budget, hawakuwa na pesa kabisa kabisa za kumalizia hiyo project. Kuna mambo na drift inahitajika kwa Kayumbi, drift tunahitaji. Vile vile kuna murram ambayo sasa haikuwekwa. Vile vile kuna structures ambazo zinahitajika ziwekwe katika hiyo barabara. Andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya mayelesya wendi woo wa kũthanthaw'a kĩũkwati kwĩsĩla kũnewa mbũi sya ngala. Tulipendekeza tuwe na empowerment ya Gala goats. Na hiyo mwaka ambao umepita, financial year, tuliweka nini ya 1 million ya ward nzima. Na katika mkutano wa leo, tungetaka nini ya kuomba kama itawezekana, tuongezewe nini ya an additional nini ya 1 million, ama kama ikiwezekana nini ya ziwe nini ya more, iweze nini ya kufikia wale watu wengi, sababu yani tukipata a big nini ya financing, niko na uhakika tukipata hizo Gala goats, kutakuwa kunaonekana a very big impact to the people with living with disabilities. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlũ South, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, nũkwona ngwatanĩo ya broad based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? Na ĩndĩ nĩona kwĩsĩla 23915 mũndũ ũkwasya ĩĩ makasinda, na ĩndĩ ndawetete nĩw'o. Ĩkĩĩthya kana nĩwatũnenga masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ. Philip Mũlĩli wa Kalawani asya twĩ vaasa kũmanya ũla wĩsindaa, no tũendee na ũsoma andũ ala maĩle ũsumbĩka. Ngekasya woni wakwa nĩtavya Ruto eke ũkengwa nĩ kana akasinda kĩla kĩvo, eyũmbany'e kwĩnũka akaĩme. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ngekasya Ruto ndasumbĩkaa ĩngĩ. Nĩ Amos Kĩlũũ kuma Kyamonyae Thathainĩ. Ngekasya ndakasinda, twĩsĩ ũlei yĩ yoka nĩyo ĩtonya kũsinda ũnyuvani ũsu wa 2027. Nĩ one term Kalonzo, okoa Kenya yĩkale yĩ vamwe na mali ya, aha. Asanti nũndũ ĩndĩ wa woni waku. We naku wĩasya ata? Endeea na ũtũmanyĩthya kwĩsĩla 23915, masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ. Yĩ, nũkwona ngwatanĩo ya broad based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta yĩ kana ye? Twĩthĩwa tũikunĩkĩla ũtũmani waku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtw'e nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makindũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩ katĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũũmanyĩthya. Ene nthĩ ma ward ya Kĩvaũnĩ nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo nginya maovisinĩ ma MCA wa ward ĩsu mainyungunyĩsya kũema kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ya kaunti ya Masakũ ya mwaka wa 2026, 2027. Ene nthĩ aa meweta kũema kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ ta kũtumĩte ũthũkũmi wa kaunti ĩĩ ũvĩngĩĩsĩka, na vala matũla mũtĩ MCA wa ward ĩsu, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ, kwa kwĩthĩwa e kĩsiĩi kĩnene kya kũvĩtũkĩthw'a kwayo myei ĩlĩ yu kuma ĩla yaĩlĩte kwĩtha yavĩtũkĩthiw'e. Nake ndena mbesa nĩyamie kwa kwa budget. Nĩnaendie vaa mũkaanĩ nĩkuene nethĩa na ndiona vana mbesa. Malelũ maitũ mailye ũndũ mekwenda. Na budget nĩwaemie kũvĩtũkĩthya. Nĩ mwoyi witũ. Nĩ mwoyi wa kĩvaũndĩ. Yaani, mũndũ ta Ndoni ele kwĩtha ateenda syana sitũ sinewa lĩu. Nĩ mwoyi. Aya, nĩwĩsĩ anaisye MYS ĩtilwe. Ũla mũndũ atienda ũthoka Masakũ ũtilwe. Ai. Nĩ mũndũ wa kĩunya. Aumĩte kũu kwitũ Masakũ, umĩte kĩvaũnĩ. Ethĩwa nĩ wa kĩvaũnĩ, na aĩka niwe, ithyĩ nĩtĩsovike vai kĩndũ. Nĩtĩsovike vai kĩndũ. Mwenda mwenda tĩkata yu. Ndoni must go. Ndoni aende. Ndoni aende. Either approve budget, kana Atikavya mũndũ. Tiwa. Ĩĩ, kĩtumi kĩseo nĩ kĩu. Ĩngĩ nĩ kana mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Salvation Army Tala, Assumpta Kĩswĩ, nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya masukulu onthe mena ilasi sya masomo ma science kana lab, nĩ kana kũkwatĩĩa ndoto sya amanyĩw'a ungu wa kĩsomo kya CBE. Kĩswĩ aneena ĩtina wa kũkomana na amanyĩw'a ma sukulu na ala moosie ũsindi va Kenya nthĩnĩ wa ĩsilĩ ya masomo kũveta acid mwĩĩnĩ kwa kũvulany'a matunda kana Jacavin homemade antacid, o tondũ mwandĩki witũ Boni Mũtĩsya ũkũelesya. Amanyĩw'a aya maetie ũsindi sukulunĩ ũũ nĩmaelesya vata wa amanyĩw'a ala angĩ kwongelanga kĩthito masomonĩ na kwaĩlya ũnĩ woo kwĩsĩla masomo ma saenzi, na mũno mũno kũtũmĩa syĩndũ ila syonekaa kĩla mũthenya mawĩthyũlũlũkonĩ ma ene nthĩ kũmina mathĩna moo. It was a long journey, but we had put God first in everything, and we were very hardworking. Yeah, and God helped us. At least we won, and we have this trophy here. It was for the most innovative project in health, where we participated in the YSK, which is the Young Scientist Kenya. We made this project in order to reduce the issue of stomach acidity in the community. In fact, it is the second one, and seems that is becoming a culture of the school. In fact, this is a journey. It has started right from January. For us to get this win, it has taken a lot of hard work, teamwork from all the teachers. The few who have got it, it's because of the others have been behind them. Mwalimũ mũnene wa sukulu ĩweta kana ve vata silikalĩ yongele ilasi sya saenzi masukulunĩ wĩthĩa kana amanyĩw'a nĩmeanĩsya ndoto syoo vate kũvĩngĩĩsĩka. I'll urge the government to make sure that all the junior schools have got lab and also the computer lab, because it is through the learners' research which has made them to reach where they are. We are recommending that the government should take their project and make it viable. We have problems in our society. So here at school, we have challenges here and there. We should not wait for somebody to come and give us a solution. We should look for a solution ourselves. And one thing I love with the CBC, it equips learners with skills such as critical thinking, creativity, digital literacy. So us as teachers, our work is just to inspire, to empower, to mentor, and to guide these learners. So I'll urge the students to be creative, to look for challenges and to look for solutions. We are there to guide them. O ta ũu asyai namo nĩmakũlw'a kũendeea na ũkwata mbau maũndũ ma masomo vamwe na kũkwatana na ene ianda angĩ masukulunĩ kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla na amanyĩw'a mainekũmbĩlwa nĩ mathĩna ĩla maendee na ũsoma kĩsomo kĩĩ kya CBE. What I would want to urge the parents is that they should support their children and allow them to pursue their interests. It's my hope that what they have done as they prepare to join the senior schools, this will not be the end of it. And as parents, we're going to support them so that we can see. CBE is all about competencies. We also thank our able teachers and demonstrating that the STEM is the future. And we want, this is just the beginning. Maybe in the next 2 or 3 years we are going to go international. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya atongoi ma kĩndĩni kuma kaũntĩ ya Mombasa kwa ĩsyĩtwa MWALDEC nĩyambĩĩsya walany'o wa kũmakwata mbau amũika kwĩsĩla mĩlati ya maendeeo kĩlelonĩ kya kũmasiana na kũlika mĩtuonĩ ĩte myaĩlu kana kũtũmĩwa naĩ ĩvindanĩ ya siasa kũlua nduuthĩ. Walany'o ũũ ĩngĩ ũvanĩĩe kũtethya amũika ala monanĩtye wendi wa kũvĩndũa mĩtuo yoo kwĩsĩla kũmanenga maũvundĩsyo, ũtao vamwe na kũlikw'a mĩlatinĩ ya kĩũkwati nĩ kana methĩwe matonya kwĩyũngamĩa kĩ-mĩkalĩle. Angelina Muse nũkũelesya. Bishop Richard Otieno aineena kavindanĩ kala mambĩĩsya kambeini ĩĩ yĩ mwanya kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũĩkĩĩthya amũika mainatũmĩka naĩ kavindanĩ ka siasa. Vijana hawa ambao mnaona hapa, kupitia shirika hili tumekuwa na vipindi vya kuweza kuhamasisha umuhimu wa kudumisha amani wakati wa uchaguzi na hata pia baada ya uchaguzi na kuchagua viongozi ambao wataleta mabadiliko katika jamii. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakwĩthĩwa mavanĩte kũmeta na amũika na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mĩtuo ĩtaĩlĩte na kwĩsianĩa kũtũmĩka kũothothea nduuthĩ kavindanĩ ka siasa. Kwa hivyo, lengo letu wakati huu, inaweza kuonekana kwamba shirika hili la MWALDEC limeweza kuanzisha mchakato huu wa kuhamasisha vijana na kuwaeleza kwamba wasiweze kutumiwa kiholela holela, wasiweze kutumiwa na wanasiasa kwa njia ambayo sio sawa, ili kwamba waweze kudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi. Kwa upande wa vijana ambao hawataki kufanya kazi, wale ambao wamekaa tu barabarani, unaona kama sisi, kusema ukweli, sisi wenyewe hatukuwa hivi mbeleni. Tulikuwa vijana wengine watumizi wa madawa, watumizi wa pombe na miraa, lakini kwa sasa tumebadilisha na tumebadilisha njia nyingi. Wale vijana ambao hawataki kufanya kazi, wajipatie, watuone sisi kama mfano, waweze kubadilisha maisha yao na kubadilisha njia zao. Atongoi aa nĩmaweta kana kũkosekana kwa mawĩa, ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩw'o ũsukumĩĩtye namba nene ya amũika ĩvikĩĩa kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kana kwĩkonea na syĩko sya kĩũsangili, maikũlya atongoi kũmakwata mbau amũika nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Before this, I was struggling with anger issues, and I was also struggling with drugs. But when I started this transformation, it wasn't easy, but somehow with his mentorship, it became lighter, the burden became lighter, and I can say right now, I am in a good position. Using drugs and indulging in activities that are negative to your body and to your well-being as a whole is not the solution. Come to MWALDEC so that you can be transformed and you find your purpose in life. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya nũkwona ngwatanĩo ya broad-based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta. Kwĩsĩla Facebook, nĩona Kenneth Mũsumbĩ ayasya maikasinda kĩvĩla kĩu mbee ona nusu ya ambunge ma broad-based maikasyoka. Kwĩsĩla YouTube, nĩona Philip Mũtwĩwa ayasya Kalonzo tosha. Kaluma wa Malinge Ngutani akasya woni wakwa nĩ kana UDA ndĩsa ũsinda unless mang'ee etawa Kaluma Malinge kuma Ngutani. Ũngĩ akasya etawa Ann kuma, Ann Maũndũ kuma Mombasa akasya ndĩsinda, ground nĩ one term. Na ũngĩ akasya one term real opposition, kethĩwa maikaanĩka, nĩ one term kethĩwa opposition maikaanĩka. Nĩ Jacob kuma Mũthũna Mathunzinĩ. Nĩ naku we wĩasya ata 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye na nĩkwĩthĩwa ndikunĩkĩla woni waku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email, complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Yu vatiele mwaka ũmwe nyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 ũtwaĩĩw'e kwĩ matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ tũendete. Na vala nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC wĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya maseso me kĩvathũkany'o ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũũ. Kwĩ ũmũnthĩ matukũ 10 ma mwei wa 8, IEBC yaĩlĩte kwĩtha ĩnenganĩte iwango sya kũtũmĩa ilovia nthĩnĩ wa kwĩkũnĩa maleve ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Mũandĩki witũ Mwaka Mweũ nĩwathiana kĩĩ na atũmbanĩsya ĩlivoti. ũmũnthĩ ya Kenya nĩmalika mwakanĩ wa ũnyuvani. Ala mena mea ma kũtw'ĩka atongoi mayambĩĩa kũtala mũthenya ũmwe kwa ũmwe mũvaka mausũsye kalenda kaima. One term. One term. One term. Yĩĩ, kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, ũnyuvani mũnene waĩlĩte nĩ kũtwaĩw'a ĩtina wa myaka 5, na vala yu ũnyuvani ũũ ũkatwaĩw'a matukũ 10 mweinĩ wa 8 mwaka wa 2027. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, yĩna ĩlungu ya myei 9 kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura, vala ĩseso yĩĩ yĩendee maovisinĩ ma nzama ĩno kĩla kĩlionĩ ũmbunge. Nzama ĩno yĩkwatĩw'a kũtheesya ũandĩkĩthya ũũ mũvaka isionĩ sya ndũanĩ kwambĩĩa matukũ 11 mweinĩ wa mbee mwaka wa 2027, mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa kelĩ mwaka ũsu wa 2027. Kethĩwa wĩ mũthũkũmi wa silikalĩ na ndoto yaku nĩ kũsakũwa ta mũtongoi, wĩna mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2027 kũtia wĩa na kũlika kĩwanzanĩ kya siasa. Kwĩanana na IEBC, syama sya kĩũteti syaĩlĩte kũnengane masyĩtwa ma ala mekonia nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo kũvikĩa matukũ 16 mweinĩ wa katatũ mwaka ũsu wa 2027, na vala mũthũngũlũlo ũũ waĩlĩte nĩ kũthela matukũ 9 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027. Ateti ala matekwĩthĩwa maũngamĩte ungu wa syama sya kĩũteti namo mena mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 kũnengane masyĩtwa moo kwa IEBC. Ala mena ndoto ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident maĩlĩte nĩ kũĩkĩĩthya kana kwambĩĩa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 mũvaka matukũ 11 mweinĩ wa thanthatũ mwaka ũsu, nĩmavikĩa na kũnengane masyĩtwa moo na anini moo kwa IEBC. Nzama ĩno ya IEBC ĩkeethĩwa ĩivingũa ĩvuso ya ateti kwĩkũnĩa maleve kwambĩĩa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 mũvaka matukũ 7 mweinĩ wa nyanya mwaka ũsu. Munasemaje? Ati munasemaje? Na ĩndĩ mũthenya wa ũnyuvani wavika, Akenya makeyumĩlya ĩsesonĩ ya ũkũnĩa kura atongoi ala mekwenda. Kwa ateti, ũnyuvani wa 2027 ti wa kũsindana kura wĩ w'oka, ĩndĩ nĩ kũsembany'a na ĩsaa na mĩthenya, nũndũ mavĩtũkany'a o vanini nĩmakosa kwĩthĩa ĩleveni. We as IEBC have to prepare for a peaceful, credible, free and fair elections, and we must deliver it to the Kenyan people because that is the expectation when they gave us this mandate. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana wendee nesa, nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kũzuna ta kĩthĩo twĩ katĩ no vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala lingi mashinani ya Maluma kaũndĩnĩ ya Kitui nĩ ĩkinyie wikendi nthĩnĩ wa raundi ya katatũ vala timu wa Ndivũnĩ now'o ũendee na ũtongosya. Sami Mũteti katĩ no vanini. Ligi ya Maluma, ligi mashinani nĩthaũkiwe wikendi vala maũsũngĩo mayo mailyĩ ta ũũ. Timu ya Imelu nũvingie timu wa Membau mbao 2 kwa 1, nayo timu ya Kamũtĩ yavungwa mbao 3 kwa 1 nĩ timu wa Maluma. Timu wa Mĩtalanĩ nũvingie timu wa Kifaru mbao 1 kwa vathei. Timu wa Mboni naw'o nũvingiwe nĩ timu wa Ndivũnĩ mbao 1 kwa mũlũtu. Nayo timu ya Ndithinĩ yavĩnda timu wa Ndivũnĩ mbao 1 kwa mũlũtu. Kũvikĩĩa vau, nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi ĩsu, maũndũ mailyĩ ta ũũ. Timu wa Ndivũnĩ wĩna pointi 9 ũkwete yanya ya mbee. Timu ya Kamũtĩ ĩna pointi 9 yosete mwanya wa kelĩ. Timu wa Kiusiani nĩwe wĩna pointi 9 ũkwete mwanya wa katatũ. Timu wa Maluma wĩna pointi 6 wosete mwanya wa kana. Naw'o timu wa Mboni wĩna pointi 3 yanyanĩ ya katano. Timu wa Membau naw'o wĩna pointi 3 yanyanĩ ya thanthatũ. Na Mĩtalanĩ mena pointi itatũ yanyanĩ ya mũonza. Timu ila syĩ mũisyonĩ wa kũvetangwa liginĩ ĩsu nĩ timu wa Emelu wĩna pointi 1, timu wa Kifaru wĩna pointi 1, na timu wa Ndithinĩ ũtena pointi. Ndiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Nena ligi mashinani no imbĩtĩkĩlya tũkunĩkĩle kũngĩ vala mashambiki ma Manchester United na ala ma Arsenal wikendi nĩmakomanie nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala mashambiki ma Manchester United matamũlile Arsenal kana timu wa mashambiki ma Arsenal mbao 5 kwa 4 kwĩsĩla mĩkwayũ mĩvyũ ya penalty ĩtina wa ĩthaũ yu kũemanwa kwa mbao 2 kwa 2. Mavũa asu nĩngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. Kĩkũngũ kĩvyũ nĩkĩkũsĩĩwe katĩkatĩ wa timu wa mashambiki ma Manchester United kuma vaa Kenya na mashambiki ma Arsenal. Ĩthaũ ĩla ĩkinyĩiwe kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mbao sya Manchester United fans inekiwe netinĩ nĩ Yasim ndatĩkanĩ ya 11, vala ya kelĩ inekiwe netinĩ nĩ mũthaũki Jian. Nasyo mbao sya Arsenal fans inekiwe netinĩ nĩ Machuani ndatĩkanĩ ya 40, vala nayo ya kelĩ inekiwe netinĩ nĩ Tev ndatĩkanĩ ya 72. Mbao ya ũsindi ya timu ya Manchester United fans inekiwe netinĩ nĩ Eric Omondi, vala Manchester United manandĩkie ũsindi wa mbao 5 kwa 4 nthĩnĩ wa mĩkwayũ mĩvyũ ya penalty ĩtina wa ĩthaũ yu kũthela kwa draw ya mbao 2 kwa 2. Yĩĩ yĩ ĩvinda ya kelĩ kwa mashambiki ma Manchester United vaa Kenya kũtandĩka mashambiki ma Arsenal vala nthĩnĩ wa mũkondo wa mbee Arsenal matandĩkĩtwe mbao 3 kwa 2. Kĩeleelo kya ĩthaũ yĩĩ nĩ kũete vamwe mashambiki ma mũvĩla wa maaũ vaa Kenya na mũno lingi ya Kenya Premier League ĩla yelekele kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa mũsimu wa 2026, 2027. Na ĩndĩ ukubali utapigwa, usipokubali utapigika. Meta wa Manchester United na mashambiki ma United kuma vaa Kenya measya atĩ nĩ wonany'o wa ũndũ maũndũ methĩwa mailyĩ nthĩnĩ wa lingi ya Premier mwakanĩ twa, kana season ya 2025, 2026. Na ĩndĩ kwa mũvoo asu makonanĩtye Manchester United ya vaa Kenya na Arsenal ya vaa Kenya, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mutua. Wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzu na ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Kwa yu nũtia mokonĩ make Robert Mũtukũ, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩoo kĩseo. Na ĩndĩ nĩ mũvea Rockefeller nũndũ wa ũkatina o vanini, na ĩndĩ namo mashambiki mailikile kĩwanzanĩ kũendeea na ũshambikia timu syoo maendee na kũthaũka namo. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ tũkũlĩtye nũkwona kana broad-based ĩkasinda ũnyuvani wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta. Na ĩndĩ o ũtũmani o ũmwe, ve mũndũ kwasya, aiee, ndĩsa kũsinda, twĩsĩ ũlei yoka nĩyo ĩtonya kũsinda mwaka wa 2027, akasya nĩ one term, Kalonzo okoa Kenya yĩ kalivu kũthela vamwe na mali ya Kenya. Akasya Kalonzo aatĩĩe ĩkinya ya Uhuru na akona two term, eka one term. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawanĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa wakwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ syelĩlĩka mwendo wa saa 3. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 13 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua, Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthĩwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthĩwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 11 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesevu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.